Amerika Birleşken Devletleri Kongress temsilcileriniñ palatası Ukrainağa qol tutmaq içün üç qarar qabul etti. Qararlarda Keriç boğazı yanındaki Rusiyeniñ arbiy tecavuzı takbih etile ve Rusiyeniñ Şimal aqımı 2 gaz bürosınıñ quruluvına qarşılıq bildirile. Bu aqta Facebook saifesinde Amerika Birleşken Devletlerindeki Ukraina elçiligi haber ete. Vesiqada Avropa devletleri gaz leyhasından red etmege ve sanktsiyalar qoymağa çağıralar. Keriç boğazı vaziyeti aqqındaki qararda Rusiye deral Kiyevge gemilerni qaytarmağa, deñizcilerni azat etmege ve Ukraina suverenitetiniñ bozuluvını toqtatmağa çağırıla. Bunıñ ile Kongress azaları Golodomornı Ukraina halqınıñ genotsidi olaraq tanıdı.